Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
pada nami nung natong takasami marsulu-buluban na marhahamarang gini bagat tuatta ata sahat sulu sahat bortian di garas tuh matong dirotong di bulat kula sahat mahitaling maulu jala tong ma di pasu tuatta apa pada bang ma godang hata-hatang ne las api ma tu si tiu na jadi mulia tema di pangaturhon ni tortor ni pangulan nagok tiki di pestata sadarion. Alani di hamu padenami neng manortor mahami ngenuluhon ni amang pareses nami paresesta sudi pangulan nagok tiki nang jongjong mang dijulon ima manguduti aka ulaon na uli na dengkat di tonga-tonga ni huriai alam marmula do na uli marmula na dengkat kadamang madihami godang mula-mula laos padu mudang ma tu godak sopa mau lihat tema pada nami asa lihat panggabian, lihat parhorasan na kami petoktong di pargugi Tuhan lamar berita na ulit sadok lihat portidion kadamang madihami godang siliatoni dinami tumbang alia diingan api hami mardumututiki do asa boy sir sudia kapanortoron no boy mardalan asa marulupulup todita nang rohata di pesta gotilo do ulang tahun sadarion padamang madihami godang ulupulupi